Tu Amanta na martua Debata, anggiat ma marhite ulaonta sadari on, sai dilehon Tuhanta ma di hamu hahipason, dilehon ganjang ni umur, suang songon i silas ni roha. Asa dohonon ni si, asa jumpang ma songon nidok ni situatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu pairing ni pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Suang songon i do nang tu anak nami dohot parumaen nami. Dohonon nami ma selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Sai anggiat ma tutu parsaripeonmuna i dipasupasu Tuhan, dilehon di hamu hasadaon ni roha. Jadi tu anak dohot parumaen nami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma tutu dipasada rohamuna, asa jumpang ma songon nidok ni situatua, tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamu donganmuna na i saur matua. Ima tutu. Asa di ginjang ma inna parbarbaran, di toru ma inna, asa di ginjang ma inna harirang, di toru ma parbarbaran. Parsaripeonmu ma na so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, topet ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami annon tumpak nami on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu.